Kubor nakaslem jong Nong Hima. Kishipai Border Security Force BSF has ngit ho dieng kila Siat yap ye we unong Pakistan bapersyang ban Rung tu Hapoh uput usam ke India Habana Skantha District Gujarat. Karkum ke kubor na kibor shipai kile thu ba kibor pahara kila lap ye we ubrio uba kila dan ke jing subasniu ba ula jam shakmat ke jingker khaput hadian ba ula ya ilaj ye uput usam. Hamar hangta kishipai kila maham ye uni ubrio ba umdei shu ban jam shakmat Henry uni unong wan Rung tu uyai beteng ban jam shabar upur usam kumta ki BSF kila Siat yu. Ya kekerteng berkejakasa uni unong Pakistan 4 la bantip Henry kejing tokit bnya syapang uni ubriu kadang ya syakmat. Kibor pahara hak haput kila penklan bahai kejing pahara hadian ba kishipai ke Pakistan kila Siat ba terbom shabar upur usam hadian ke Operation Sindur. Ka India kelas sedang ke Operation Sindur hak hanyo tarik jemang arja arpusan ban siu keliang ke jing thombor kile no ke rupat bah pahalgam dak bakal penjat ke jakari tengan kile no Pakistan bar Pakistan occupied Kashmir POK ni ke jaka balakni no dak Pakistan Rajasthan ke sipai BSF kila penklan ke jing pahara haki benta khaput Jay Salmer kumshi benta banai beteng ke Operation Sindur ke sipai BSF kila yai pet perman bar penklan ki bor pahara hasilin ter ki jaka khaput habaro ka baikari banya da na ki jingma Uyo Jendra Singh Rathor Deputy Inspector General ke J Salmer BSF ulaong bakinai penklan ki jing pahara na benta banya da ya kari dak baong bakade ke benta chongki banya da ningkong ya kari uwe uhe sipai jongki BSF Ujipal Singh ulaong baki BSF kilong ki balapen kre lada don kanu ke jingma Ulaong ru bakinai penkre ala kalong hak Operation Sindur lani hashwa ka Operation Sindur lani hakalawei bansawan kinyailong ki bala penkre nak benta ka kamjongki banyada yakari